Dikon mester interpretashon? Esei ta e pregunta di ayera ku el a wòrdu kontestá kon importante ta pa tin un interpretashon. Pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boysie direktamente for di nos studio di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, ruman. Esei ta nos máksimo deseo pa e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosonan. Nos ta bai drenta un lès nobo saká for di kon pa interpretá Skritura, segundo kuartal. Pero promé ku nos drenta e lès, bo sa bon bon ku nos ta drenta sin e presensia di e Ser Supremo. Nos ta pidi e Spiritu Santu bai ku nos awor, kita tur e estorbonan ku por tin den nos mente awor aki i yuda nos pa Na final di e lès nos por komprondé kiko por papia ku nos pa nos por sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta pone e mandato di bo di Mateo 28, 19 den práktika, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. I laga pa tur lokual ku ta bai sali for di e studionan awor aki i for di nos lepnan ta bin direktamente for di bo trono. No laga nos hasi nada ku abo no lo hasi. Danki ku bo di hasi esaki pa nos, den nòmber di Esun ku no a peka ku ta Kristu Hesus. Ku si nos ta kla, yen jeitu manera simpel pa nos bai presentá e lès di awe. E lès di awe su título ta Persuposishon. Kiko a prevení e disipelnan ku tabata ta konosé e Skritura pa mira e berdadero nifikashon di e Palabra di Dios, asta ora e eventonan ku tabata predesí den dje tabata wòrdu revelá nan dilanti? Laga nos wak kiko Lukas 24, 36 te 45 ta bisa nos, I miéntras ku nan tabata Konta e kosnan aki, Hesus mes a bin para meimei di nan i a bisa nan, Pas sea ku boso. I nan a spanta i a haña miedu i a kere ku nan tabata mira un spiritu. El a bisa nan, Pakiko boso ta intrankil i pakiko ta lanta duda den boso kurason? Wak mi mannan i mi pianan, ku ta ami mes. Mishi ku mi i mira, pasobra un spiritu no tin karni i wesu, manera boso ta mira ku ami tin. I ora ku el a bisa nan esaki, el a mustra nan su mannan i su pianan. I ora ku di alegria ainda nan no por a kere i nan a keda atmir'é. I el a bisa nan, Boso tin algu di kome? I nan a dun'é pida piská hasá. I el a tuma esaki i a kome nan dilanti, i el a bisa nan, Esakinan ta e palabranan ku mi a papia ku boso miéntras ku mi tabata serka boso ainda, ku tur kos ku ta pará skirbí tokante di mi den e Lei di Moises i e profetanan i e salmonan mester wòrdu kumplí. E ora ei el a habri nan huisio pa nan a komprondé e Skritura. Ruman, niun hende no ta bini na e tekstonan di Skritura ku un mente bashí. Kada lesadó, kada studiante di Skritura ta aserká e Beibel ku un historia partikular i un eksperensia personal ku inevitablemente e ta impaktá e proseso di interpretashon. Asta e disipelnan tabata tin nan propio ideanan partikular tokante di ken e Mesias tabata i kiko e mester hasi, basá riba espektativa di nan tempu. Nan konvikshonnan fuerte a prohibí un komprondementu mas kla di e tekstonan bíbliko ku ta yuda splika dikon hopi bia nan tabata komprondé Hesus malu i tambe e eventonan rondó di su bida, morto i resurekshon. Nos tur tin un kantidat di kreenshanan tokante di mundu aki, tokante di realidat apsoluto, tokante di Dios, etsetera, etsetera, ku nos ta presuponé òf aseptá asta sin sa òf inkonsientemente ora ku nos ta interpretá Beibel. Niun hende no ta aserká e versíkulonan bíbliko ku un mente bashí. Si, por ehèmpel, un hende su perspektativanan kategórikamente ta deskartá kualkier intervenshonnan sobrenatural di Dios, e persona ei lo no lesa i komprondé Skritura komo e rapòrt berdadero i konfiabel di loke Dios a hasi den historia, pero e lo interpretá hopi diferente for di hendenan ku ta aseptá e realidat di loke ta sobrenatural. Personanan ku ta interpretá e Beibel no por distansiá nan mes for di nan propio pasado, nan eksperenshanan, kaminda nan ta biba i noshon i opinionnan formá for di prinsipio. Neutralidat total òf ophetivonan apsoluto no por wòrdu alkansá. Estudio di Beibel òf reflekshonnan teológiko semper ta sosodé en konekshon ku e historia di persekushon tokante di e naturalesa di e mundu i e naturalesa di Dios. Pero e bon notisia ta ku Spiritu Santu por habri i koregí nos perspektativa i persekushon limitá Ora ku nos lesa e Palabra di Skritura ku un mente habrí i un kurason honesto. Beibel ta afirmá vários biaha ku hende ku diferente historial tabata por a komprondé e Palabra di Dios i ku e spiritu santu ta guia nos den Tur bèrdat. Esei nos ta konfirm'é den Juan diesseis, diestres. E ta bisa, Ma ora ku e spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma di tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin e lo revelá na boso. Kua ta algun di boso propio persupishonnan pa loke ta trata di e mundu? Den ki manera bo por someté na tur e palabranan di Dios pa asina e Palabra mes por reformá bo pensamentunan pa nan por ta mas den harmonia ku e realidat ku e Beibel ta asina? Danki rumannan, danki di a tune, danki nos por a kompartí e lès huntu, esei tabata tur lokual ku e lès tabata tin p'e dia di awe, nos a komprondé e lès, e vèrsio di tur dia ta bini, kiko nos tin ku hasi, sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, nos ta pone e Mateo 28, 19 den práktika, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios, ruman. Si ta un mandato nos ta hasiel, pero si tin algu ku ta stroba bo di sali eifó, nos ta pidi bo tur bia pa bo share, ruman. Ami ta kumpli ku mi parti den Echo 20, 26, p'esei Edmond, Boyce i Isidora ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mi a kumpli ku mi parti, mi ta proba ku abo tambe lo kumpli ku di bo. Mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana ta otro dia ku otro lès. Kada lès tin dia tin su lès. Keda di chun pasobra kos ta bira hòt, rumannan. E título di mañan ta Tradukshon i Interpretashon. Nos ta bai wak kon e Beibel ta tradusí i e ta interpretá. No keda mi nada mas di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.